Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson 13 di november. Ami ta Andrew Vrolijk. Y ami ta Angie Dirks. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, partidonan cu ta bayendo eleccion december 6 a expresa nan vision pa loke ta trata San Nicolas den debate organisa pa San Nicolas Business Association. Ademas, cu yegada di e Boeing 757, DHL Aruba ta flexibilisa y aumenta e capacidad di carga pa varios destinacion, conectando Aruba mundialmente. Tambe, Internet Archive Award pa Coleccion Aruba ta e simbolo di cooperacion entre instancianan cu a colabora hunto na preserva nos herencia cultural a traves di digitalisacion. E premio ta representa un orguyo enorme pa pais Aruba. Ademas, riba Dia Mundial di Diabetes, ta enfoca riba e riesgonan di e malesa y kico tur pa haci pa asina por preveni of biba cu diabetes. Y den internacional, encuentro ameno entre presidente electo Donald Trump cu presidente actual di Merca Joe Biden, caminda e mandatarionan a discuti e traspaso di mando cu lo tuma lugar den januari 2025. Y nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Djamars ultimo na Santa Teresita Center na San Nicolas a tuma lugar un forum organisa pa San Nicolas Business Association. E forum aki tabata tin como invitado e 11 partidonan politico cu lo ta formando parti di eleccion 2024. Y na mes momento cada partido por tabata tin dos representante pa trece dilanti nan punto di bista en cuanto pregunta dirigi di parti SNBA. Nos di Telenoticia hiba un entrevista cu presidente di SNBA, Harold de Freitas, pa su opinion riba con e anochi aki a bay. E no ta algo fácil, pasobra ku nos no ta un full-fledged organisashon ku tin 20, 30 hende den djele, no. Anto e ta un trabou pa logra hasi esaki. Pero nos a kis pa hasi esaki pa yuda, pa pa yuda e e e, eigenlijk mi ta bisa pa yuda e partido politikonan pa nan por bin dilanti ku nan plannan, pero tambe pa konsientisá e pueblo. Y tambe ta un oportunidad manera bo wak awenochi cu nos por a cuminsa pusha e cuminsamentu di nos plan pa pa tur e partidonan por tine, pa tur di nan por cuminsa usa e pensa riba dje, pasobra na final di e dia e focus tin cu ta na, mi ta haña cu actualmente e focus mester por ta na na San Nicolas, anto esey nos ta purbando di pusha. Den mi caso ami no ami no prepara e preguntanan, pero di locual mi a weta di e contestanan, bo ta weta cu cu di un banda nan no ta mucho leu di otro of Tin biaha nan ta full leu fe otro. Idea cu nos ta concentrando riba esaki ta pasobra nos caya principal nos tin un hotel ta habriendo, anto e hotel ta habriendo e nana na mar caba ke men mester por nos tin cu pura anto cuminsa prepara e caya pa ricibi esaki. Anto e no ta bay ta algo facil ora bo ta rush esaki nos ta medio eleccion ke men cuanto nos lo cuanto tempo nos lo tin pa purba develop esaki. Idea di e forum. Mi ta imagina mi ku hopi hende no ta gusta e echo ku e ta un forum será. Pero hopi bia ora e forum ta será bo ta duna e politik e politiko un chèns mas pa ta su mes i e por e por focus riba e kon e ta bai kontestá e pregunta. Lokual nos kier for di e pueblo, anto trahando hunto ku Telearuba nos ta bai tuma tur e sounds bites nan aki. Mi ta imagina mi despues di esun di e evento di Kamer van Koophandel, anto idea ta pa nos bin bèk. Anto repartí anto wak kon tur e partido politikonan kontestá. Den e kontestanan einanan nos ta weitando, nos por midi e puls di kada partido, kiko nan a kontestá, anto kiko realmente kon e pueblo lo bai pensa riba nan kontestanan. Bo sa bo ta skohe e seis shete pregunta, boso tempu ta laga bo bai si bo tin djes un partido, pero bo tin ku keda hunga ku e preguntanan, pero tur ta haña chèns di kontestá e mesun pregunta. Lokual e preguntanan, als het goed is, nan ta representá tur e nesesidatnan di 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 San Nicolas pa nos por kickstart e economia di San Nicolas. Bo ta weta nan ta papiando di refineria, nan ta papiando di di Colony, nan ta papiando di Caya Principal, nan ta papiando di e Carnival Village. Bo sa? Anto esei ta e konan un banda di dje ku ta concerni San Nicolas. Awor bo tin aspecto social, bo tin e otro aspectonan di San Nicolas ku nos tin ku traha riba dje tambe. Na promé lugá mi ta hopi orguyoso pasobra no tabata fásil pa nos organisá esaki. Nos a kere ku nos tabata bai haña un sponsorship, pero esei no a pasa. Pero mi ta kontento ku hopi di nos miembronan a step up. Nos ta gradisí nan, spesialmente Secrets, Nanki, i nos a drenta den diferente stakeholders nan for di e zona mas chikitu, bo tin kaminismo, ke men mi ta bai, nos ta bai gradisí nan riba nos Facebook page, pero ta inmenso kon nos pueblo komersial di pariba a yuda sostené e evento aki i mi ta spera ku e resultado di dje tambe lo por tin un benefisio pa e pueblo votador tambe i pa konsientisá e votador, pero tambe pa konsientisá e partido polítiko. These are the issues, ban deal ku issues nan pa pariba. Nos di Telearuba kier menciona cu e contenido di e forum di San Nicolas Business Association tabata completamente den man di SNBA. Telearuba a transmiti esaki pa nan. Joe Sabor, nos ta invita abo televidente pa sintonisa Telearuba, canal 13, 23, como tambe nos pagina di YouTube pa e debate electoral organisa pa Camara di Comercio, Universidad di Aruba, Seitar NV y como tambe Telearuba. Telenoticia lo inicia pa 6'30 di anochi y pa sector e debate lo inicia y na final Telenoticia lo tin un programa especial dedica na e debate, caminda lo entrevista e lider di cada partido riba e contenido di e debate. Sintonisa. Y continuando cu mucho mas informe, un sesion publico a tuma luga awe, dia 3 di november, na Registro Civil y Censo. Caminda cu presidente Rossi Marchena di Hoofdstembureau a informa cu e numeracion por medio di lot y asigna color na lista nan valido di candidato di partido politico. Un lista di candidato a wordo declara valido dia 8 di november pa asina participa na eleccion parlamentario dia 6 di december 2024. E secuencia y color cu a asigna na cada partido cu lo aparece riba stembiljet dia 6 di december ta lo siguiente. Number 1 ta MAS cu blauw cla, number 2 ta PPA cu oranje, number 3 ta Raiz cu oranje cla, number 4 ta HTC cu roos cla, number 5 ta Curpa cu biña scur, number 6 ta Futuro cu magenta. Number 7 ta LPR cu cora, number 8 ta Red cu blanco, 9 ta bay pa Accion 21 cu blauw scur, number 10 ta MEP cu geel y number 11 ta bira AVP cu berde. Pues stembiljet ta cla pa presenta pa eleccion dia 6 di december proximo. Y siguiendo cu mas noticia, e BTW ta keda den discusion ainda. Segun ATIA, tin varios propuesta na mesa y mester yega na un decision ainda cua tarifa ta mas factibel. Ma scucha e statement di directora di DEM, di Luan, y ja, nos tin un surplus, dus e mester genera mesun cos, nos no sa, den pasado tambe, nos a bisa cu ja, e aparato gubernamental mester baha, dus e expenses nan di gobierno tin cu baha, dus si bo baha esey, bo no mester mes un tanto entrada di belasting pa por ja, draai bo gobierno. Unda ora bo bay usa e placa ni mas, ta ora pa otro cos, manera infrastructura, educacion, problema social cu tin. Dus si e mester genera mesun cos, nos no sa, esey ta algo des minister segun mi. Unda nos si den pasado a bisa cu e BTW lo yuda, anto esaki ta algo cu ATIA ta papiando sumi desde 2017 caba di a saca e prome position paper do 2020 update y awor tambe nos update di nobo pa e eleccion aki. Unda cu un sistema di BTW ta un sistema simpel, mas digo, pone obvio asina, un sistema simpel di BTW cu un porcentahe. Dus di un BTW di un rate, y nan ta unda nos ke pa yega, den pasado a presenta dos, a presenta seis y just, eigenlijk just ocho pa medio, dus we hebben na just cuater. Nos ainda ta bisa un rate ta un di mas miho, esey tambe IMF a bisa na 2018. Y ja, awor nos tin cu 2022 tabata un aña hopi diferente cu 2024. 2024, Aruba ta bayendo hopi mas miho, nos a sumi 110 of 120% compara cu 2019. 2022 tin inflacion di dos cifra, dus riba 10% di inflacion, e inflacion ta bahando, nos na 3 y ta premira cu ta bira 2,5 otro aña. Dus it's a whole other ball game, manera ta bisa. Pues, in amba tambe cu mayoria of casi partido politico ta pro un BTW. Algun di nan ta bisa un mas un ABB, dus style di Bonaire, otro nan ta bisa BTW, tin cu nan bisa BTW mescos cu IMF a puntra pe, unda eigenlijk ta un rate, anto bo ta cu hopi di otro belasting nan, anto bo ta hinca nan den e BTW. Dus esey tambe nos a propone, ta dus e un mas simpel posibel. Y unda nos si ta kere cu bay genera hopi mas placa ta cu e compliance. Un kos ku esei ta algu den diskushonnan ku Departamento di Impuesto awo, despues ku BBO na frontera a bin na vigor, nan a haña hopi mas datos di hendenan, kompanianan ku nan por wak awo ku ta importá pero nunka nan no a draag af BBO. Dus awo nan ta hasiendo den kombersashon ku direktora i su tim, nan a informá nos ku nan ta hasiendo ku nan ta yama deskonderzoeken, unda nan ta purba di match e kompanianan ku e entrada di BBO i unda e BBO ta keda. Ora nos bolbe Partido Movimiento Electoral di Pueblo ta lansa su programa di gobernacion 2025, 2029. Tambe Ministerio di Cultura ta conmemora e heroe nacional Boy Ecury. Nos ta bek aki rato, no ta bay comida. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe Tinacom Bo placa, bo libertad. E ta un tragedia. Un lugar di educacion monumental completamente abandona pa cay den otro. E legado di un gobierno sin curason. Loke ta pasando cu Betty School ta pasando rond Aruba. E tempo a yega pa drecha e situacion penoso aki. Nos tin un team y un plan. Dies punto di prioridad pa reconstrui Aruba. Inverti den pueblo y pais, den e bon comun. Nos lo pone prioridadnan corecto y crea alianzanan nobo. Aruba debe Hulanda 900 miyon florin. Nos a acerca Hulanda caba pa yega na un acuerdo historico pa converti e debe aki den un fondo di inversion. Nos mester di un gobierno cu vision y curason. Ban lora manga y cuminsa traha riba e revivencia aki. Ban bolter cos cu fe, speransa y amor. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Setar semper creando, Deporte y enseñanza, Setar aportando. Cultura p'e futuro. Setar conservando. Isla cu tecnologia. Setar semper innovando. E aña aki Horacio Oduber Hospital ta ta presente un bes mas durante Aruba College Fair cu a tuma lugar den Renaissance Convention Center riba djabièrnè dia ocho y djasabra dia nuebe di novèmber. Jaco Vroegop, director di hospital a comenta riba e importancia di un evento asina, caminda profesionalnan ta topa pa duna informacion na e hobennan studiante. Hospital ta hopi satisfecho cu e interes durante Aruba College Fair. Ik loop hier op de College Fair in het Renaissance, in het mooie Oranjestad. En hier presenteert iedereen die iets met scholing te maken heeft of bedrijven zich om studenten aan te trekken. Heel belangrijk, want de toekomst ligt in jullie handen. Ik loop nu richting Jason. Jason is een student bij de EPI en komt uiteindelijk bij ons werken. Dus ook hij is student en hij heeft al deze stappen ook doorlopen. Ontzettend leuk. Als je naar onze booth kijkt, daar hebben we de operatiekamer en het laboratorium. Hele interessante, innoverende omgevingen. En ik nodig eigenlijk iedereen uit om ook gewoon niet alleen vandaag hier te komen en de komende dagen bij ons op bezoek te komen, maar ook gewoon goed na te denken over je toekomst. En in ieder geval in je gedachten te houden het leukste bedrijf van Aruba. En dat is natuurlijk het ziekenhuis Horacio Oduber Hospital. Pa di prome, mi ta un hende cu ta gusta yuda hende. Pa di dos, mi ta hopi interesa den e veld di operatie assistent y p'esey mi a bin awe aki pa wak kico di berdad e ta. At the first e ta mare straño, eng, pero ora bo ta haciendo e toch bo ta sinti cu ok, bo tin cu bay p'e. Sigur ta algo cu lo por ta challenging, pero no imposibel. Aki nos ta na booth di Horacio Oduber Hospital, HOH. Manera nos lema ta bisa, nos semper t'ey. Mi ta hopi contento di wak asina studiante cu ta canando rond aki cu nan oportunidad nan ta pa studia verder. Aki na hospital nos tin un scarcedad di enfermero, scarcedad di specialista, scarcedad di eigenlijk hende cu ta traha den cuido. Y pesey nos ta para aki nan pa duna un explicacion kico ta significa traha den cuido, especialmente na un hospital asina importante. Y pa muchanan young, por fabor, pasa un rato, si bo ta futuro di nos, pasa un rato y comprende pakico ta importante pa traha den cuido. Ayera y awe nos ta na College Fair y nos ta hopi bon bishita door di hobennan. Nos tabatin ayera sigur un 300 folleto wordo parti na studiantenan interesa. Anto asina mes, no ta tur studiante a bay cu folleto, kiermen ta djis duna un imagen di con hopi atencion tabatin pa nos. Dus esey ta hopi great. Awe nos un dia cu ta menos druk, pero cu e studiantenan ta haya mas atencion. Y nos ta bezig awor aki cu diferente demostracion pa e hobennan por wak y purba riba nan mes tambe con pa haci diferente handeling medico. Y ademas di esey, ami ta duna informacion na e hobennan di kico tur nan por haci den un hospital cu no ta cuido medico solamente. Kiermen nos a papia di nos departamento di ICT, departamento di Finance, nos tin tambe nos trahadornan di Policy, cu tambe ta hopi necesario. Nos tin tambe nos trahadornan di Linendienst, dus cu hobennan tambe sa cu nos tin mas trahador den hospital y cada un di nan ta hopi importante y cualkier opleiding cu nan por haci, nan tin un lugar cerca nos na HOH. Nos semper t'ey! Nos semper t'ey! Awe den oranan di mainta, lider di partido Movimiento Electoral di Pueblo a lansa nan programa di gobernacion 2025-2029. E programa di gobernacion ta titula Un Pais Resiliente y Innovativo. Lider di partido Evelyn Wever-Croes ta elabora mas riba e programa di gobernacion. E programa aki ta traha door di un grupo di nos candidatonan, candidatonan ya caba cu tin un tempo den politica, candidatonan nobo cu a caba di join nos lista, y cu combinacion tambe di hobennan y di otro personanan den nos comunidad cu duna nan contribucion. E ta un programa traha cu hopi amor, cu un dedicacion, cu vision y e deseo pa nos tin un Aruba resiliente y innovativo. E ta un plan cu ta no solamente ta carga pa e politiconan, pero e ta tene cuenta tambe cu henter comunidad den su totalidad. Di mucha, bay pa hoben, bay pa adulto, bay pa adultonan mayor, teniendo cuenta cu nos mascotanan, teniendo cuenta cu nos flora y fauna, tur ta forma parti di nos programa. E programa aki, berdad, ta uno di 135 pagina, e ta un programa hopi ambicioso, pero e ta un programa cu tin meta concreto, cu solucion factibel. Den esaki nos ta demostra cu cifra tambe con nos por logra realisa tur e meta cu nos ta pone den nos programa. E programa aki ta traha pa bo, unda cu bo prioridadnan ta poni central, paso bo prioridadnan ta nos prioridadnan tambe. Y di forma aki nos ta habri caminda pa trabou di futuro, pa man den man, pa nos yega na un Aruba dushi, cu nos tur por biba den. Un Aruba den cual nos tur tin oportunidad pa desaroya manera cu nos ta desea, un Aruba caminda cada arubiano tin su rol, tin su lugar, tin su papel y un Aruba den cual cada famia por beneficia di progreso di nos pais. E programa aki di Partido Movimiento Electoral di Pueblo ta un yamada na abo, pa scucha y pa lesa. Awor cu nan, cu nos a stabilisa nos pais, cu nos a percura pa recuperacion economico y cu Aruba, awor cu nan tin espacio financiero y ta prosperando, awor cu nan ta caminda cu nos sigui inverti den comunidad. Ayera den ora di anochi, aeropuerto Reina Beatriz, hunto cu e compania di DHL, a ricibi e yegada di avion Boeing 757 pa prome biaha na Aruba. Un avion cu lo duna oportunidad na cliente di DHL e facilidad pa transporta nan carga di un forma mas amplio. Financial Director di DHL Aruba ta elabora mas tocante e yegada di e avion aki. With the new DHL aviation flight, we are connecting Aruba with the world more than ever. And we do this every day on weekdays. Yes, five times a week, we have a big Boeing 757 cargo freighter land here in Aruba, delivering your time-sensitive cargo. Today marks the beginning of a new era in air shipping to our island, a total game changer. The increased air cargo capacity will open new opportunities for many businesses here in Aruba. Let our local certified international specialists help you find the right kind of air shipping solutions that can boost your business. You will be able to airlift large shipments up to 3 by 3 meters by 2 meters. We can handle a maximum weight of 3,000 kilos per aerial bill and 1,000 kilo per piece. Our Boeing 757 can handle 38,000 kilo of cargo. That is the power of DHL. We can offer you a DHL account built in our Aruban Florence so you can issue your own area bill and schedule a pickup of your cargo anywhere, anywhere in the world at your convenience. That is the power of DHL. We can offer very attractive spot rates for incidental higher weight shipments. We can also offer guaranteed low rates and guaranteed space from the main gateways to Aruba, Miami, Panama, Bogota, Santo Domingo, and Amsterdam. That is the power of DHL. We boost your business with this new daily flight to Aruba, now with a Boeing 757. And today, you can see our big yellow bird from up close. So you can see with your own eyes how we take care of your precious cargo. Minister di Cultura demisionario Xiomara Maduro ta elabora riba e gran Arubiano Boy Ecury kende 80 aña pasa a wordo fusila durante Segunda Guera Mundial na ocasion di e fecha di conmemoracion di tur loke señor Ecury significa pa pais Aruba. Dia 6 di november aña 1944, durante di e Segunda Guera Mundial, un Arubiano den nomber di Boy Ecury a wordo fusila door di e nazisnan na Hulanda. Boy tabata un persona keri pa su famia y semper a sa di hala atencion pa su persona. Nos ta mira cu den Segunda Guera Mundial y sigur na Hulanda unda Boy tabata studia, Boy tambe a hala atencion na unda cu te na su final, na momento cu el a wordo fusila, el a bisa e palabranan cu den cas di mi tata no tin lugar pa un traidor. Y te na ultimo el a sa di defende honor di locual cu ta su pais Aruba, Reino Hulandes, Hulanda, na unda cu e tabata studia, pero tambe honor y dignidad di dje como persona cu tabata lucha contra di inhusticianan cu e tabata mira den e guera akinan. Awe, 80 aña despues, nos ta para keto atrobe paso Boy ta hala e atencion necesario pa nos corda cu libertad no ta algo asina nomas. Tur dia nos tin cu lucha pa ta un miho persona, pa busca otro, pa den union nos haya logra e bienestar pa Aruba. Nos ta gradici e comision cu a organisa e conmemoracion akinan y desde awe na adelante dia 6 di november na Aruba nos lo hala atencion ariba e bida y tambe e legado di e Arubiano Boy Ecury. Un momento historico pa pais Aruba ora a ricibi e Internet Archive Hero Award 2024 na San Francisco. Partnersnan orguyoso ta forma parti di e plataforma Coleccion Aruba, cu a ser honra pa esfuerso conhunto y asina logra yega na e conservacion di nos herencia cultural y haci esaki accesibel via internet pa henter mundo via collection.away. E satisfaccion di parti di e partner strategico ta inmenso. Aldrich Werleman cu e detayenan. Ta un erkenning, un manera di reconoce nos trabounan. Eigenlijk ta forma parti di nos trabou diario. Un trabou ku a duna su fruto, segun Peter Scholing di Biblioteca Nacional. El a nase, el a kana i awor el a keda premia. For di un proyekto ku a sali for di Biblioteca Nacional di Aruba nèt promé ku pandemia, pa asina kuminsá pone e archivonan di Biblioteca Nacional online, awe ta keda rekonosí mundialmente. Nos institutonan na Aruba tin un historia basta largo caba di preserva y digitalisa nos nos herencia, nos patrimonio, nos materialnan. Anto esey ta conta pa biblioteca, pa archivo tambe cu a digitalisa pa masha hopi aña caba mes, pero na 2018 ora nos a haya un encuentro inespera, un bishitante na Biblioteca Nacional na dos mil na zomer di 2018, nos a ya nos a haya bishitante di un turista, bishitante cu ta bin tur aña cu tin un timeshare na Aruba, anto el a dicidi durante su tempo liber pa bishita biblioteca, m'a dun'e un rondleiding, anto e ta el a resulta di traha na Internet Archive, anto net e aña ei nos tabata echt pensando pa ya nos mester pone acceso acceso na nos documentonan, na nos videonan, na nos potretnan, pero ya e konan ei ta e ta basta caro pa run un website cu cu gigabytes, terabytes di informacion, dus esey no tabata posibel e momento ey ainda, dus nos a cuminsa purba wak ki Internet Archive por a nifica pa nos. Anto nos a juntra un account, cuminsa upload, anto e aña despues na maart 2019, dia 7 di maart, nos a lansa nos coleccion digital di biblioteca e tempo ey, anto esey tabata dus net prome cu pandemia, anto ya durante pandemia tur hende tabata na cas, no tabatin acceso na na corant, na na buki, na biblioteca, na school, pero tabatin un deseo si pa haya acceso na informacion. Dus nos tabata net na tempo pa ya pa tur e hendenan cu tabata na cas e momento ey, cu ta tur tabata online e tempo ey tambe, anto esey a percura cu ya nos e bishitanan di nos coleccion digital, pero tambe door di esey nos tur e items riba esey a crece masha hopi mes. Archivo Nacional a join Biblioteca Nacional riba e proyecto aki di digitalisacion. E Internet Archive Hero Award ta un reconocimento special pa Archivo Nacional. Colaboracion tabata hopi importante entre partners pa yega na un proyecto optimal. Segun Edre Cruz di Archivo Nacional, aunke cu no ta haci esaki pa keda premia, pero na momento cu ta duna balor na un trabou asina importante, ta duna e satisfaccion cu ta canando den e bon caminda. Nos funcion ta pa duna mas tanto informacion posibel, mas autentico, mas veridico. Sigur den e temponan aki cu bo tin hopi aspecto di fake news, na nos institucionnan bo ta haya e documento autentico. Anto bo por proef, bo por wak, bo por busque. Te cu un poco tempo pasa, pa bo haya informacion asina bo mester bin Aruba, bo mester bin den ora di trabou y bo mester pasa door di miles di documento. Anto door di usa AI, inteligencia artificial, nos ta haciendo nos documentonan mas facil accesibel door di pone e AI ta busca, ta reconoce e manuscrito. Dus en bes bo busca door di 50.000 scan di archief material cu ta moeilijk pa lesa, cu a por scribi 200 aña pasa, e computer ta reconoce. Door di haci cambionan of usando tecnologia moderno, pero den formanan hopi sabi, si mi mag yama asina. Nos no tin e fondonan pa haci cosnan grandi mericano, pero ora tin algo chikito nos por, nos ta gara net loke nos mester. E premio aki pa nos tambe ta un reconocimento di nos trabounan. Hopi trabou ta bay aden nos ta nos institucionnan gubernamental. Hopi trabou ta worde haci despues di ora di trabou tambe den weekend. Y mi coleganan tambe ta reconoce parti ey cu e ta casi bo bisa e ta un roeping. Bon, e ta bin di Internet Archive, ta un un organisacion cu tin e libreria digital cu ta eigenlijk nan nan meta ta pa duna mas tanto informacion posibel, mas habri posibel pa mundo. E ta yega hopi cerca di nos meta tambe, duna mas tanto informacion habri. Y e ta un reconocimento tambe y mirando esnan cu a gana e prome, e organisacionnan cu a gana e prome, e librerianan grandi, e bibliotecanan grandi, pero tambe bandanan musical cu a cu ta para pa habri informacion. E ta un reconocimento sigur pa un isla. Komo Aruba nos ta un pais, e promé pais ku a gan'é tambe, i mi ta kere ta bin dor di e kolaborashon, no ta archivo so, no ta biblioteka so, pero e nos ta garg'é ful huntu, ful pais, pa tur hende tambe ta habrí mas tantu posibel. Ora nos a kuminsá, anekdota, nos a pensa, ya, esaki nos por ser bon pa studiante, esei ta pa e manera di skolnan, esei ta pa historiadornan. Pero hopi lihé nos a ripará ku tur hende rònt di mundu ta us'é, na Chicago, na California, na Kosovo nan ta us'é, na Alemania tin potrètnan. Interesante, bo ta prensa tambe ta us'é, mi ta wak Telearuba i leu leu mi ta wak un potrèt pasa, mi ta wak un stèmpel, mi ta hey, nan a haya algu einan òf un dokumentario. Anto e e uso asina, ora mi ta wak notisia por ehèmpel anochi, anto mi wak e ta drecha mi dia tambe ku e ta wòrdu usá, pasobra uiteindelijk bo kier pa e material wòrdu usá. Anto ku e ta posibel na Aruba den un grupo chikito asina ku hopi kreatividat I tambe hopi pashon eigenlijk pa e herensia kultural, pero tambe informashon, informashon general. Patrimonio di Aruba ta tuma bastante terabytes di informashon i esei ta hasi ku e aksesibilidat pa informashon ya no mester ta un problema mas. Unoca tambe a mira e potensial i a uni mesora huntu ku Biblioteka Nashonal i Archivo Nashonal pa hasi Kolekshon Aruba bira un realidat. Nos a wak kiko e potenshalnan ta di un un kolaborashon entre tres instansia grandi kultural na Aruba. Nos a wak ku ey si nos por hasié entre nos tres nos por invitá asina mas institushonnan i manera Eidrick a menshoná kaba nos tin por ehèmpel Museo Arkeológiko Arubano ta partner di Kolekshon Aruba, tin Stichting Monumentenfonds, Unesco Aruba, Departamento di Kultura. Tele Aruba mes tambe ta un un partner di Coleccion dot Away, dus asina nos a keda crece crece poco poco. Nos tin tambe por ehempel un Plantage Zorg en Hoop cu ta un organisacion Hulandes cu a haci donacion di di material fotografico bieu di Aruba di cu nos mes no ta tin na Aruba, dus asina nos a yega poco poco cera mas partner cu tin mas coleccionnan di patrimonio nacional ku nos por hasi huntu aksesibel na komunidat di Aruba. Un parti chikito di nos trabou ta supsidiá obranan literario. Esaki nos ta hasi pa promové lesamento i promové nos idioma tambe na Aruba. Nos einan bo ta wak tambe sierto similaridatnan ku tareanan ku Biblioteka Nashonal mes ta hasi tambe kaba. Pero banda di esei nos ta Nos tin kolekshon di arte, kolekshon dos dos kolekshon nashonal di arte ku ta e kolekshon di Sikusa i e kolekshon di Unoka, ku tambe e intenshon ta ku poko poko nos ta bai agregá esakinan tambe riba e e plataforma di kolekshon dòt away. Pero banda di esaki Unoka komo organisashon ku ta finansiá òf kofinansiá proyektonan kultural nos ta hopi envolví den kualkier proyekto ku ta ku ta yuda stimulá kresementu kultural i i e awareness kultural. Dus e ora edukashon kultural ta algu hopi importante pa nos di Unoca. I una bes nos tin e informashon históriko di i e informashon kultural di nos isla un kaminda ku ta aksesibel, e ta e ta e ta e ta e ta un parti di nos tarea tambe pa komunidat di Aruba. With this, I would like to offer our, our award to the um, Xiomara Maduro, um, who's the, um, direct, the Minister of Culture and Finance of Aruba. Thank you very, very much. Aldrich Werleman, Telenoticia. I mas aki un rato, Cedem Aruba ta anuncia un charla dedica na Dia Internacional di Hende Homber. Tambe Fundacion Diabetes Aruba ta preparando pa bishita scolnan den cuadro di Dia di Mundial di Diabetes. Keda cu nos, nos ta bek mesora. San Nicolas has always been among my team's priorities. We will develop a large hotel complex to boost employment. We reconstructed and rebuilt the Promenade Street. We built a more comfortable and safer space for all visitors to Baby Beach. We increased the cultural legacy with our community museum and the Museum of Industry. We brought joy to San Nicolas with colorful murals on buildings and homes. I left politics five years ago, and San Nicolas remained the same. Not one single investment has been done. But I'm back, and San Nicolas will again be a priority in Aruba. We are going to achieve this with Nos Aruba 2025-2050 plan. We will preserve our natural areas. We will reconvert the refinery into a commercial and tourist port. We will boost commerce and tourism. San Nicolas, I promise you, you will be the second cultural and tourist capital of the island. Si bo ta stima bo maskota, kòrda kuid'é, dun'é awa i kuminda tur dia. Sterilisá bo maskota, microchip bo maskota. Sea un doño responsabel i amabel. Sterilisá bo maskota, microchip bo maskota. Dun'é awa, dun'é kuminda tur dia sin falta. Sterilisá bo maskota, microchip bo maskota. Percurá pa tambe stima, ta famia tambe ta. Esaki ta un mensahe di Ministerio di Naturalesa. Cuida bo mascota, stima bo mascota, take care di dje. Dia diesnuebe di novèmber ta Dia Mundial di Hende Hòmber i pa ki esaki CEDEM ta organisando un charla pa hende hòmber ku temanan riba salú di hende hòmber. Janine Tromp ku ta e Gender Consulent di CEDEM ta splika kiko por spera riba e dia aki. Dor ku mi ta e Gender Consulent di CEDEM, anos ta traha eigenlijk pa e desaroyo di hende muhé, pero na banda di esei nos ta wak ku nos mester duna e hende hòmber tambe ayudo. Anto dor di esei tur aña CEDEM ta ban bisa no selebrá pero duna e parti di konsientisashon na e dia diesnuebe di novèmber kual ta Dia Internashonal di Hende Hòmber. Anto pa e aña aki CEDEM ta organisando un un charla pa hende hòmber tokante di pasobra e tema di e aña aki di Pa ku e Dia Internashonal di Hende Hòmber e tema ku nan ta bin ku nele ta e parti di men's health, dus e salú di e hende hòmber. Nan kier focus hopi i nos tambe ke focus hopi riba e hende hòmber pa kuida su salud, pa wak su salud. Ta papia hopi over di ban krea un komunidat di hende hòmber saludabel, pero tambe Tuma akshon komo hende hòmber, nan ta bisa tuma akshon, kuida bo salud. I tambe nan ta bisa pa e parti di ban krea den futuro un un salud di hende hòmber mas mihó. Anto pa ku esaki anos di CEDEM a aserká meneer Romulo Fingal, kual ta un persona den nos komunidat ku tin su edat haltu, pero E ta duna asina hopi di su banda e ayudo konsientisá hende hòmber. El a skibi dos buki tokante di su trayekto di kanser ku el a pasa den. Antobra e charla ta bai tokante dus e persona aki ta bai ta esun ku ta bai duna e charla aki. E ta bai papia ègt over di e importansia pa e hende hòmber kuida su salud, kiko ta importante pa e hasi, kiko ta e konan ku e tin ku tene kuenta kuné. Anto a base di esei e aña aki nos kier konsientisá e hende hòmbernan pa bin i skucha un tiki over di kon pa mehorá nan salud. ICDEM a elaborá tambe riba e problema di violensia doméstiko. Violensia no ta pasa di un dia pa otro. Tin diferente faktornan ku ta kontribuí ku ta pone e situashon doméstiko bira pió. Miangela Ras ICDEM ta splika mas. Pa loke ta trata CDEM, nos no por traha nos so. Esaki ta un problematica babu, extenso, compleho, cu ta eigenlijk afecta nos tur, no? E comunidad completo. Dus hunto nos ta trahando cu por ehempel FCVR, cu por ehempel UNHCR, HIAS. Nos a caba di tin un tremendo workshop ariba e tematica aki. Mester, bo tin rason, mester mas concientisacion, pero tambe nos tin cu para keto na e factornan cu ta contribui na esaki, no? Kico eigenlijk ta e root cause di domestic violence? Anto eynan hopi hende no ta para keto cu violencia no ta no ta pasa di un dia pa otro, e ta bin di un reeks di factornan cu ta contribui na esaki. E factor principal ta desigualdad di genero, no? Dus e rolnan cu hende homber tin, hende muher tin y kico e expectativanan ta di cada rol. Comprende? Eynan e ta cuminsa. However, nos ta deduci y nos sa door di estudionan haci internacionalmente cu tin dos factor cu ta contribui enormemente na e stress den famia, anto esey ta conduci, dus nan ta contributing factors cu ta droga y alcohol, dus substancianan, y tambe low income. Dus finances. Tur fin di aña tin 16 Days of Activism, conoci tambe como Orange the World. CEDEHM ta bay para keto hunto cu tur e otro instancianan den veld, pero dia di CEDEHM ta bay ta dia 29 di november, caminda nos ta bay para keto e aña aki na e otro banda di e spectrum. Pasobra nos kier mustra e hende violentá ku tin un lus na e final di e túnel. Dus e no ta asina ku bo tin ku keda den e situashon ei. Anto ku kon nos a yam'é? Nos a yam'é Mi Storia di Viktoria. Anto hende muhénan òf storytellers ta bai konta storianan di hende muhénan ku a pasa den esaki i ku a sali e otro banda viktorioso i ku a logra sigui ku nan bida den un bida sin violensia. Biblioteca Nacional Aruba a cuminsa e siman cu apertura oficial di Bis-Bib na Scol Reina Beatrix. Prome Minister demisionario Evelyn Wever-Croes a desvela e nomber di Scol Reina Beatrix su biblioteca escolar. Esaki cu ayudo guia di Departamento Mediatica Escolar di Biblioteca. Mediateca Escolar di Biblioteca, bou dje proyecto De Bibliotheek op School. Awe ta un dia hopi importante pa akinanan Reina Beatrix School ku ta habri nan biblioteca Beas Bib. E ta un proyecto ku hunto ku Biblioteca Nacional ta hasiendo ku DBOS, ku ta un proyecto Hulandes De Bibliotheek op School. Seis skol na Aruba ta trahando riba esaki y Beatrix, Reina Beatrix ta e prome pa keda kla. Ta un honor naturalmente di ta akinan awe pa a hasi e desvelo di e nomber y ta presente na e apertura di algo asina importante. Lesa ta algo hopi importante pa nos muchanan. Si nos muchanan lesa ta un mundo grandi ta habri pa nan di aventura, di conocemento y e ta algo cu ta yuda nan den nan den nan futuro tambe pa nan por hasi escogencianan corecto. Y nos como mayornan tin un tarea special y un responsabilidad pa nos yuda e muchanan gusta lesa. Y kico mas bunita cu un biblioteca asina bunita manera esaki, Bea's Bib, sumamente atractivo pa muchanan, caminda cu nan por bin y ser conoci cu e mundo di biblioteca. Esaki ta habri pa nan manera bo a bisa un mundo grandi di posibilidad. Un pabien na akinan na Juffrouw Granger di Reina Beatrix School, tambe na Biblioteca Nacional. Juffrouw Wendy cu a traha hopi duro riba e proyecto y tur cu a haci esaki posibel. Y claro, looking forward pa e otro scolnan tambe cu ta kedando cla. Y mi a comprende ta bay cuminsa un di dos ciclo hunto cu e e fundacion Akinana of Debos di Hulanda y Biblioteca Nacional pa nos yega na mas bibliotecanan na scol bunita asina Akinana ingericht cu e muchanan por haya lesa mas atractivo y asina gusta lesa y siña hopi mas den bida. Un kantidat grandi di persona ta sufri di diabetes i segun ekspertonan miyones di persona tin diabetes i no ta wòrdu diagnostiká. Den nos segmento di salud Fabiola Angela Hernandez lo splika nos mas tokante e malesa i pakiko detektá e malesa trempan ta hopi importante. E ta un malesa crónico, ora cu un persona su sucu ta mucho halto. Diabetes ta comun, pero hopi persona no sa cu nan tine. For a long time, diabetes, hypertension were both known as what are called silent diseases, meaning they are affecting your body and causing long-term damage before you start to have a lot of physical symptoms. Detektá e malesa trempan ta hopi importante, pa asina prevení ku e malesa sigui progresá. Mester keda pendiente di e red flags. Increased thirst and increased urination. So when you're a diabetic and you have this extra sugar floating around in your system, your body tends to either tends to get rid of it through your urine. Algun señalnan di diabetes ta, hopi sed, pishi hopi, sinti ku bo ta reakshoná òf hasi kosnan hopi slow i kurpa ta sinti straño i bo no ta sinti bon. Pero promé ku e síntomanan kuminsá, e ta importante pa hasi un chekeo médiko i evaluá e riesgo di diabetes. We would all be a lot happier treating and preventing it than we would be dealing with the consequences of uncontrolled diabetes or other medical conditions. Kontrolá bo peso. Esaki por yuda redusí e riesgo di diabetes tipo dos. P'esei ta importante pa sigui un dieet saludabel, no kome hopi suku i hasi ehersisio regularmente. And the recommendation for exercise is a total of 150 minutes over the course of the week, which breaks down to about 30 minutes of a brisk walk or cardiovascular exercise five days a week. Pa Telenoticia, mi ta Fabiola Gila Hernandez. Dia dieskuater di novèmber ta Dia Mundial di Diabetes i Fundashon Diabetes Aruba ta konsientisá pueblo di Aruba pa rekordá kuantu komplikashon e malesa aki ta bin kuné. Kimberly de Groot di Fundashon Diabetes Aruba komentá ku un dies por siento di poblashon di Aruba tin suku halto. Ademas, Nurianne Arias a kompartí mas informashon tokante programa Diabetes Kids, Cual nan ta elabora mas. E diabetes ta 10% di e populacion tin sucu na Aruba y ya toch wel hopi preocupante si bo wak tur e complicacionnan y e gastonan cu e ta bin cune. Di e proyectonan di mas gusta pero tambe importante ta e Diabetes Kids. E ta un proyecto internacional cu Aruba tambe a adopta pasobra cu riba Dia Internacional di Diabetes ta bishita scol. No solamente e dia aki, pero anki esei ta e kaso. Nos ta bishita skol i eduká tokante kiko diabetes kermen, kiko e kermen pa e persona ku ta biba kuné. Tin ora bo ta wak ku tin mucha den klas ku tin e kondishon. E ora muchanan ta komprondé kon nan mes por adoptá ábito saludabel pa bida largu, ku ta algu hopi bunita pa wak. E ta un inyekshon dirèkt den nos futuro di nos komunidat i nan ta bira mas empátiko tambe pa nan kompañero por ta ku tin diabetes den klas. Esei ta un di e proyektonan ku nos ta gusta promové durante ful e aña, pero ku ta haya un atenshon speshal riba Dia Mundial di Diabetes. Na Aruba nos ta purba di promové komementu saludabel pero balansá. Nos ta bisa tambe nos ta gusta fiesta na Aruba, esei ta parti di ken nos ta, kultura, pero nos ta purba tambe siña vooral e muchanan i e hóbennan ku no tin nesesidat di Come demasiado sucu agrega paso e tin impacto riba bo salud den tempo largo, pero e ta importante tambe promove otro manera di come saludabel y ainda disfruta di cuminda dushi y bebida dushi. Esey ta algo nos ta purba promove pa asina e bira un custumber di yong caba. No ta algo cu bo por cambia di anochi pa mainta, pero si nos cuminsa tren pan e ta algo cu nos por cuminsa rem af poco poco na nos isla. I aki un rato Smaak ta sigui prepará pa selebrá Karnaval 71 den un forma grandioso. I den internashonal, Venezuela ta kla pa enfrentá Brazil den e weganan eliminatorio p'e Mundial di Futbòl 2026. Tur esakinan i mas na kaminda. Keda ku nos. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. Bye bye. A yega, mi a bisa bai te matanan. Bon dia, mi yu. E matanan ei tin problema. Ya, mai. Mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Bai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi pinche kabes. E ta un tragedia, un lugar di educacion monumental completamente abandona pa cay den otro. E legado di un gobierno sin curason. Loke ta pasando cu Betty School ta pasando rond Aruba. E tempo a yega pa drecha e situacion penoso aki. Nos tin un team y un plan. Dies punto di prioridad pa reconstrui Aruba. Inverti den pueblo y pais, den e bon comun. Nos lo pone prioridadnan corecto y crea alianzanan nobo. Aruba debe Hulanda nuebeshen miyon florin. Nos a acerca Hulanda caba pa yega na un acuerdo historico pa converti e debe aki den un fondo di inversion. Nos mester di un gobierno cu vision y curason. Ban lora manga y cuminsa traha riba e revivencia aki. Ban bolter cos cu fe, speransa y amor. Fun is for everyone. It's not just a little extra, but one of life's essentials. Fun brings us together. It's the joy of the moment and excitement for what's to come. Fun is sharing great times, celebrating, laughing, and playing. So get ready. Put the letters together. That's how it's done. Word fun. Get started in the free Fun Miles app. Explore the fun. Fun Miles. Danki pa keda ku nos televidente. Den un entrevista ku presidente di smaak Darren van Ommeren a elaborá riba preparashon ku ta andando tokante Karnaval 71, mirando ku e pueblo ta den swing pa ke temporada karnavalesko. Presidente di smaak ta sigui elaborá. Den e kaso aki, Karnaval 71 mi ta kere ta ta bai habri den e kaso aki den un gran forma. Nos a bin ta prepará henter aña pa esaki. Manera ku Karnaval a kaba, Babu, nos a kuminsá di biaha prepará riba loke ta mehorashonnan di algun aktividat, unda nos ta bai hasi algu diferente, kiko nos ta bai hasi mihó. Tur esakinan nos a bin durante un aña kompleto ta prepará riba dje. Pa nos por bisa awe ku Karnaval 71 ta bai ta un dje karnavalnan sigur grandi i sigur pa no ta despues despues di un selebrashon normalmente semper ta konosé un daling, mi por bisa ku esaki praktikamente ta bai ta un otro un selebrashon atrobe pero den e kaso aki pa 71. Tur kos ta mustra ku si, den e kaso aki durante aña nos a haña tambe tende ku tin grupo ku por ta no ta interesá pa bai mas. Nos sa di un grupo sigur ku no ta partisipando den loke ta bira Karnaval 71 ku ta Infinity Carnival Group, pero na mesun momento nos a haña e grato notisia den e kaso aki ku un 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 grupo di hende ku tabata partisipá den Infinity Carnival Group mes a bin ku un Tourist Carnival Group kual eigenlik tambe aña pasá nan a lansa esaki pero nan a partner up ku Infinity Carnival Group. Nan a disidí bai riba nan mes, nan ta bayendo ku Suona, den e kaso aki e banda Suona. Dus esei ta hasi ku nos a pèrdè un, pero nos a haña un. Ke men e kantidat di grupo ku lo ta partisipando lo ta mesun kantidat di grupo, ke men e e e e interes pa partisipashon sigur lo ta uno bon. Nos tabata tin un reunion informativo Ku e tumberonan pa loke ta bira Festival di Tumba tambe tabata ta bon interes, kasi tur banda tabata ta presente i a duna nan a commit ku den e kaso aki ku nan ta bai partisipá. Elekshon di Reina tambe nos tabata tin un anochi informativo pa loke tabata elekshon di Reina i esaki tambe tabata uno ku normalmente mi ta bisa tur hende mi tin un kantidat di stul aki den plaza Cual m'a kere cu prome instante cu esaki lo yega, pero m'a end up ta sali busca asistencia, busca stoel extra, mirando e acogida cu esaki tabata tin. Keme mi ta kere interes pa loke ta carnaval den su totalidad ta bay ta hopi bon, of ta hopi bon eigenlijk e interes di tur hende. Pero mi ta kere esaki tambe ta debi na e e trabounan cu nos a bin ta haci y e trahamento trempan y e confiansa cu tur hende tin den e caso aki den organisacion Smaak Atrobe. I den nos segmento internashonal mal tempu ta asotá Colombia segun outoridatnan. Tin emergensia den 27 estado di Colombia pa motibu di e yobidanan fuerte. I tur kos ta kla pa e wega na eliminatorio di Mundial di Futbòl 2026, wega entre Venezuela i Brasil. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Condenar a Cristina Elizabeth Fernández de Kirchner a la pena de seis años de prisión, inhabilitación especial perpetua para ejercer cargos públicos. La justicia argentina acaba de confirmar la condena de seis años de prisión contra la expresidenta Cristina Kirchner por fraude al Estado Nacional. La maniobra, según los tres jueces de la Cámara de Casación, tuvo que ver con licitación de obra pública que le cedió a su amigo, el empresario Lázaro Báez, también condenado, y donde, según la justicia, hubo una estimación de 84 mil millones de perjuicio al Estado Nacional. No estuvo presente la expresidenta en la lectura de la sentencia, que fue en una audiencia pública en los tribunales de Comodoro Pi. A partir de ahora, lo que tiene la posibilidad de defensa es de ir a la Corte Suprema de Justicia. Será un largo camino de algunos años, con lo cual hoy en día la expresidenta de tener aspiraciones políticas puede presentarse a una candidatura. No está en riesgo su libertad porque hasta tanto la Corte Suprema de Justicia no deje firme el fallo, no irá a la cárcel ni tampoco tendrá algún tipo de impedimento en cuanto a la postulación de cargo político alguno. President Joe Biden and President elect Donald Trump meeting in the Oval Office Wednesday. Looking forward to having a, like we said, smooth transition. It's their first sit down since Trump secured a second term. Politics is tough, and it's uh, many cases not a very nice world, but it is a nice world today, and I appreciate very much it. A transition that's so smooth, it'll be as smooth as it can get. It's a tradition for the outgoing president to host the incoming commander in chief after the election. But Trump did not host Biden in 2020 as he fought the election results based on falsehoods about voter fraud. He also chose to skip Biden's inauguration. Following a disappointing loss for the Democratic Party, Biden has been intentional in his efforts to endorse the sanctity of the election and acknowledge Trump's victory. Campaigns are contests of competing visions. The country chooses one or the other. We accept the choice the country made. This meeting comes as Biden works to secure his legacy and Trump prepares to take office, tapping loyalists for key positions that offer a glimpse into how certain policies may be implemented. According to people familiar with Trump's plans, South Dakota Governor Kristi Noem will be asked to lead the Department of Homeland Security, and sources say Florida Senator Marco Rubio is his top choice for Secretary of State. La selección brasileña ya se encuentra relativamente cerca de Venezuela. A fin de cuentas, ha elegido a Belém en la región amazónica como su sede de preparación. Gabriel Martinelli y Leo Ortiz se han unido al equipo como reemplazos de los lesionados del Real Madrid, Rodrigo y Eder Militao. Vinicius Junior, quien no estuvo presente en la última jornada, se encuentra en excelente forma. Tras sentirse injustamente relegado en la entrega del Balón de Oro, el delantero respondió con una destacada actuación, anotando tres goles en la contundente victoria del Real Madrid sobre Osasuna en la Liga. También se incorporaron Luis Enrique e Igor Jesús, compañeros del venezolano Jefferson Savarino en el Botafogo, finalista de la Copa Libertadores. En la primera sesión de entrenamiento en el estadio Mangueirão, no se reveló ninguna pista sobre el once titular. De los 23 convocados, solo 14 participaron en la práctica con balón. Aunque Brasil ha ganado los dos últimos partidos, el seleccionador no cree que será un encuentro fácil en Maturín. Venezuela vem invicta. Dorival Jr. afirmó que Venezuela no ha perdido en su estadio y ha jugado con mucha personalidad, por lo que será un enfrentamiento complicado. Sin embargo, destacó que la verde y amarela se encuentra en mejores condiciones que en partidos anteriores. Do que nas partidas anteriores. A ver si al final del partido la fiesta será con caipirinha o con vino tinto. Desde São Paulo, Brasil, Dan Sister para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awenochi y nos kier a anuncia cu mañan e edicion di Telenoticia lo ta mas trempan cuminsando for di seis or seis or y media anochi en conexion cu e debate organisa pa Kamer van Koophandel cu lo cuminsa pa shete or di anochi. Telearuba lo ta transmitiendo e debate via canal 13, Nos Isla TV 313 HD, Telearuba app y via Telearuba su pagina di YouTube. Pues no perde esaki, sigui den sintonia tambe di Telearuba den momentonan aki paso Xiomara y Ivo ta den magia di Pascu cu ta bibi directo for di Only Fashion. Pues pasa un feliz anochi y te nun otro ocasion. He will wipe every tear from their eyes, and death will be no more. Neither will mourning nor outcry nor pain be any more. The former things have passed away. Ku profundo tristesa den nos kurason, nos ta anunsiá fayesimentu di nos kerida kasá, mama, nana i ruman stimá, Judith Yarzagaray. Na nòmber di su kasá, José Yarzagaray, mihor konosí komo Joe, yunan, Marco Yarzagaray den felis memoria, Larissa Monaco i kasá Salvo i yunan, Carla Yarzagaray i yunan, Isabel Yarzagaray den felis memoria i Robert van Dijken. Nieto i nietanan, rumannan, Dorleen i kasá Rafael Halley, Sandy i kasá John Ellender, Helen Lins.